Incwadi yabaseKorinte yesibini, isahluko sesibini, iyafundeka. Mna ke okwam ndigqiba kulo kuba ndingabuyi ndize kuni ndibuhlungu, kuba mna ukuba ndinenza buhlungu kusekho bani na ke ondenza ndibe nemihlali. Ingenguye lowo wenziwe buhlungu kwandim. Ndanibhalela ke kwakhona oku ukuze ndakufika ndingabi buhlungu ngabo ndimelwe kukuvuya ngabo. Ndikholosile ngani nonke ukuba uvuyo lwam ikwalolwenu nonke, kuba ndanibhalela ekubandezelekeni nasekuxinizelekeni okukhulu kwentliziyo yam, ndineenyembezi ezininzi. Ndingenzeli ukuba nenziwe buhlungu, ndisenzela ukuba nilwazi uthando endinuthanda ngalo okugqithisileyo. Ke ukuba ubani wenze buhlungu, akenze buhlungu mna, wenze inxenye nina nonke. Nditsho ukuze ningamcinezeli. Kumanele lowo unjalo oko ukumkhalimela. Kwabona bani zikuni, ngokokude nithi kunye senimxolela, nimthuthuzele, hleze lowo unjalo uselesuka edliwa kukuba buhlungu ngokugqithisileyo. Kungoko ndiniyalayo ndithi, luzinziseni uthando lwenu kuye, kuba ndanibhalela kona oku ukuze ndikwazi ukucikideka kwenu ukuba ningabevayo na ezintweni zonke. Enimxolelayo ke ndiyamxolela nam, kuba nam ukuba ndixolele into endiyixoleleyo ndenze ngenxa yenu phambi kukaKrestu ukuze singabonelwa nguye uSathane, kuba unamaqhinga akhe siyawazi. Ke kaloku ndathi ndakufika eTrowa ngenxa yeendaba ezilungileyo zikaKrestu, ndakuba ndiwuvulelwe nomnyango eNkosini. Andibanga nakonwaba emoyeni wam ngokungamfumani uThito umzalwana wam. Ndesuka ndababulisa ndanduluka ndaya kwelaseMakedoni. Makabulelwe ke uThixo, uhlala eduma ngathi sikuKrestu, elubonakalisa ngathi ivumba lokwaziwa kwakhe ezindaweni zonke, ngokokuba kuye uThixo silivumba elimnandi likaKrestu phakathi kwabasindiswayo naphakathi kwabatshabalalayo. Kwabanye silivumba lokufa elisa ekufeni, kwabanye silivumba lobomi elisa ebomini. Ngubani na ke ozilungeneyo ezo zinto? Kuba asithi, njengabaninzi abo silingcengele ilizwi likaThixo, sesuka ngokwabakongcwengeka, sesuka ngokwabakaThixo, sithethe phambili kwamehlo kaThixo sikuKrestu.